Witaj ta. Dzysy w kasipścim dozdrzeniałech napijemy so piwa. Piwko przejechało. Płe piwie, głowa saciwie. Łeda cieści ziód, a piwłe tasia. Łena sokrucy, jak lachy piwłe w brzachły. Nie idę na wieseli. Młezie jebę taką piwiastą sakniałe blokła. Piwo nije piękno pychną. Jak jest so młego, a tak tego piwa naważyć. A jene. Ciej rys ksąc rogalści przejechał na kolanda do siopę, tej on łebycił przed chałepą skłepicą statków do piwa. Jak on je płerechłe był, te ich było jeden trzedzesce. Tak ksąc rzekł, was trochę wa, te listce piwa wapile? A chłopi rzekle, jegłem łez. Kłetule doch niedawno wieseli było. Ale tak dużo was chce wapile. Jegłem łezcy gdyzie wiele, a to iż nie sygło. My iż później do karć myślę. Na, piwo za rybodze wapity. Do uzdrzeni.